chang, ko, phonda, save, Yirechang ko, Yirechangwui jersey number na mathālāk kahai, ko sangmihaira, Yirechangwui jersey number mathālāk kahai, ko lāk sangmihaira, Yirechangwui jersey number 11, arui ko sangmidai, Yirechangwui jersey number 11 hi Mister Peterson li naomayarana. Yirechang 4, Phungwantang 0 da goal matena ni chālaga ngaroda khaleina arui. Ishi Phungwantang, ishi Phungwantang, ishi Yirechangna goal li chāhaoda ningsuida kahai masālu. Ko thaikakhui, ko sangkakhui kaji hiva minute wui alungli, second wui alungla thaikhui kapai, sangkhui kapaina, chiwui vang eina aruila atam leikharfuiya kaji hi ishi Phungwantangli hāngngai haowa. Khiwuivang khala chiakha goal li chākahai chiwui vang ningsuida haisāpaishina, ningsuida haisāpaishina kajiwui vang ishi Phungwantang cross sāsangmi. Number na simungdalei. Jersey number defenders, Mister Ryan na clear sāsanga, clear sākasang ball chi number na Yirechang number kateona simungdalei. Yirechang jersey number kateona number minishida, number na cross sāsanga. Yirechang number simungdalei, Yirechang jersey number na simungdalei. Yirechangna Phungwantang goal area li sangrao phunglaga hantaleishida, defenders na clear sāsangluishida. Yirechang jersey number 3 na mathālāk eina thaisangmiluishida, thaikasang ball chi. Yirechang jersey number na mathālāk eina tālāk kahai goal attempt sāya kha kula shilāk eina makhai mi yangmamandalei, position yangmamandalei, mathālāk panglāk tālāk chuira eina kasang sangmi, center alung sangsangmi. Number na simungdalei. Mister Rahul miluishida. Mister Rahul na simungdalei. Yirechang jersey number na, number 3, Mister jersey number 3, Mingyang naomayarana, thaikasang ball chi Phungwantang jersey number na save sāphunglaga aya shokchida, throw in hi Phungwantang number na, Yirechang number na khuiluishida, number Mister Sawang na number 3 li miluishida, number 3 na simungdalei. Yirechang jersey number 10, Mister Rahul na simungdalei. Jersey number maningmana, mi yangkhuiphungda mathālāk eina thaisangmi, thaikasang ball chi Yirechang jersey number na cross sāsangluishida, kathā sangluishida, center alung sangsangli, Phungwantang number na khuiluishida, Mister Rahul na mathālāk eina thaisangmiluishida, thaikasang ball chi Yirechang number defender jersey number 4 na khuiluishida. Thaikasang ball chi Yirechang jersey number na khuiluishida, jersey number 4, jersey number 3. Jersey number 4 li miluishida. Yirechang jersey number 11 na shotchangda ngahomda khuiphunga, kha kala shi. Number 3 na number 11 li miluishida. Number 11 na mathālāk eina cross sānga, cross sānga, number na heading eina mathālāk eina goal akha sangmihaira.